teisipäeva hommikut. Me oleme nüüd Karliga siis kolmapäeva õhtust saadik kodus olnud. Oleme siin toimetanud ja puhanud vaikselt. Tulime töölt ära, aga ma räägin natuke hiljem täpsemalt. Aga praegu me nüüd tulime hommikul trennist ja mul oleks vaja lõunaks söök valmis preppida, et ma nüüd lähengi kohe poodi ja siis hakkan süüa preppima. Täna ilmselt puhkame lihtsalt. Meil on plaan õhtul jalutama minna ja ujuma. Nädala lõpupoole Karl läheb teeb langevarjuhüpet ja ma kindlasti võtan teid ka sinna kaasa. Ja me proovime ka siin Makais käia wakeboardimas, et me pole kordagi siin veel käinud. Kõik täiega soovitavad, aga neil on seal mingisugune kindel ajakava, millal algajad saavad minna, ehk siis me peame sellega laupäevani nüüd ootama. Ja jah, ma loodan, et teile meeldib see video ja head vaatamist! Jõudsin poest tagasi. Ma preppin siis 2 sööki, et üks on kana, riis ja külmutatud köögiviljad ja siis teine on üks vana retsept, kui ma kunagi tegin Kaisa Abneri seda challenge'it, et siis ma sain sealt sükse retsepti. Kruubipuder, siis sinki, praen selle sibulaga ära ja panen parmesani ja natukene hapukoort peale. Ja siis lihtsalt kana, riis ja köögiviljad ja siis ma panen lihtsalt siukse honissoi kastme siia peale. Karliga siia randa jalutama. Me ei ole siin rannas varem väga käinud, et meile üks Eesti tüdruk soovitas siia tulla. Tavaliselt me oleme kogu aeg siit sellest sadamast nagu teisel pool jalutamas käinud, aga ta nüüd soovitas meile siia poole tulla ja siin on täiega mõnus, siin peaaegu ei ole üldse inimesi. Mõned üksikud on siin koertega ja siuke hästi pikk ja nagu sirge rand, täiega ilus. Ja suht puhas liiv on ka, siin ei ole väga mingeid vetikaid ega mitte midagi. Nii, aga ma mõtlesin, et ma räägin teile ka, et me nüüd tulime töölt ära. Et meil Swingi viimasel päeval oli siuke asi, et üks töökaaslane, kellega ma muidu nagu sain täiega hästi läbi, hakkas lambist mu peale karjuma. Ja siis ma helistasin Karlile ja me otsustasime, et davai, et lähme siis täna minema.
ja kirjutasime põhimõtteliselt paberitele alla ja andsime lahkumisavalduse ja panime tuld. Et me tegelikult tahtsime natuke kauem ikkagist veel töötada ja raha koguda. Võib-olla mingi ühe svingi, võib-olla isegi 2. Aga ma ei viitsi seda enam, seda jama kannatada ja me nüüd puhkamegi Makais, nii kaua kuni me uue üürniku saame ja siis müüme mööbli maha ja hakkamegi PA poole sõitma. Et ma olen täiega põnev ja ma tahaks juba minna. Juba tahaks sõitma hakata ja tahaks juba näha, et ma ei mäleta üldse Berti enam. Me käisime viimati seal, ma ei tea, 2 aastat tagasi ja isegi 3 ja põhimõtteliselt sõitsime sealt läbi ja peatusime Karli onu sõprade juures ja me nagu Bertis väga ise ringi ei käinudki, et ma ei mäletagi Bertist mitte midagi, et ma täiega tahaks juba minna ja ma tean, et seal on ka täiega ilusad rannad, et ma täiega olen juba põnevil, nii lahe. Juhu! See on külm. Ma ei tea, ma arvan, et väga hull ei ole. Külmem kui siin läheb, siin hakkab nüüd alles normaalseks minema, õhtud hakkavad natukene jahedamaks jääma. Aga Bertis läheb talvel ikka külmaks, nagu soojad riided peab ostma endale ja meil ei ole ühtegi, ma ei tea, mul on 3 paari pikkasid eksasid, mida ma ei ole aasta aega kandnud, nad lihtsalt vedelevad mul kapis juba, ma ei tea, mis ajast. Et siin talvel läheb lihtsalt natukene külmemaks ja põhimõtteliselt Eesti suvi on siis siin talvel. Selline see rand meil on siin. Kätte on jõudnud siis neljapäeva hommik ja me oleme teel Early Beachile. Me ärkasime selle jaoks 4:30, kuna siia on 2 tundi sõitu Makaist ja ma ei ole päris pikka aega nüüd nii vara pidanud ärkama, et suht siuke väsinud on olla. Aga me nüüd sõidame siis Early Beachile, et Karl saaks oma langevarjuhüppe teha. Üks Eesti tüdruk Maarja siit Makaist, ta sai ka omale sünnipäevaks sama kinkekaardi ja nad saavad nüüd koos minna. Et ma ise ei taha hüpata, kuna ma ei kannata üldse igasuguseid neid lennukeid ja helikoptereid, et veel vähem ma sealt hüppaks välja. Aga jah, Karl ise tahtis seda endale kunagi ammu, ta rääkis mulle ja siis ma mõtlesin, et okei, ma kingin talle selle, aga ta tegelikult natuke kardab kõrgusi, kuna ta kunagi kukkus päris kõrgelt niimoodi, et tal oli mälukaotus ja siis vaagnaluu oli vist ka katki, et ta nüüd selle hüppega üritabki siis uuesti oma hirmudest üle saada. Ja jah, nüüd olemegi kohe kohale jõudmas. Ma arvan, et mingi 15 minutit sõitu veel ja siis mingi seal.
kartul. See oli ukse peal. Ja saad aru, kui ta välja lõpub, mõtlesin, mida ma olin lihtsalt nagu, ma mõtlesin, oi, ma hoidsin nii, ta lasi mul ise juhtida. Aga kinni ei hakanud hoidma, ei tahtnud välja minna või? Ja ei, ma lasin lihtsalt, ma mõtlesin, ma olen juba nii kaugel. Ma unustasin ära, kuidas hingata, ma vist veits friisisin ära ju. Saad aru, mul oli ka algus ju lihtsalt. Nagu nii hull see. Ma üritasin lihtsalt ja ma seda paika saaks. Ma tegin räägid seda breathworki, nagu ma hingasin terve aeg niimoodi, et hoidsin hingid kinni 4 sekki. Aga ma unustasin, kuidas hingata, ma reaalselt ei hinganud. Siis mul läksid kõrvad räme. Läksidki, ma arvasin, et lähevad. Siis ma üritasin, mul tuli nina. Ja, ma teen kindlasti kunagi veel. Teed või tegelikult? On sa rõõk? Hea töö. See oli väga hirmus. Tubli. Meil on siis hüpe tehtud, kõhud on head paremad täis ja me just jõudsime Makaisse tagasi ja me peame trenni minema, aga ma tahtsin neile näidata, et ma sain just paki kätte. See on mul pikemateks jooksudeks siuke vöö koos pudeliga, veepudeliga. Ühesõnaga selle ma panen pärast siia ära, aga siin on mul see veepudel ja siis ma saan niimoodi omale pikale jooksule vett kaasa võtta. See pidi jõudma mingi paari päevaga ja ma olen seda juba peaaegu 6 aega oodanud või. Ja siis teine asi, mis ma tahtsin näidata, ma ostsin endale uue raamatu. Ma vaatan Karini videosi ja siis ta soovitas seda raamatut. Et tundus päris huvitav ja siis me nägime seda poes ja siis ma mõtlesin, et ma ostan. Vaat nii, aga nüüd me peame trenni jooksma. Tšau!
Kala üldse nagu. autojuhtidele ühissõidukid Pestingi või? Sinu oma ei ole väga hea. Minu ma ei tea. Me nüüd Karliga tulime wakeboardima, et siin on niimoodi, et iga kindla nädalapäeval on siis kindlad kellaajad erinevate kiirustega ja siis laupäeviti on neil siin 1,5 tundi see algajate rühm. Ja me ei ole Karliga kumbki nagu kordagi siukse asjaga kokku puutunud, et me oleme võib-olla üksikud korrad ainult lumelauaga sõitnud elus ja siis alguses anti meile siin siuke laud, kus sa lihtsalt istud põlvedega peal. Siis kui see saab selgeks, siis nad annavad sulle teise laua, kus sa paned juba jalad siin nagu täitsa laua peale ja seal on siuksed mingid platumoodi asjad, kuhu sa jala sisse paned. Aga kui sa kukud, siis sul tuleb jalg ikka kohe välja, et see ei ole päris need nagu profilauad, kus sul on nagu saabas jalas juba. Ja Karl juba sai teise laua peal püsti ka ja tegi paar tiiru, aga mina veel täitsa püsti ei saanud, aga ikkagi see oli nii lõbus, et kõik olid täiega abivalmis ka ja näitasid meile, kuidas seda teha ja kuidas nagu püsti tõusta ja kuidas natuke keha hoida ja niimoodi, et täiega fun. Soovitan kindlasti kõigile. Et siuke lahe asjad lõpuks nagu, kui sa oled juba nii hea, saad igasugused erinevaid hüppeid siin teha ja täiega äge. Tere ilusat esmaspäeva hommikut. Meie tegus nädal on nüüd läbi saanud. Me eile käisime veel jooksmas. Ma siis proovisin enda uut jooksuvööd. See oli täiega mugav, et see vesi ei lennanud ringi mul selja peal. Ja mina jooksin siis 9 kilomeetrit, Karl jooksis 8 kilomeetrit ja nüüd siis eile õhtul käisime veel massaažis. Meie tegus nädal on siis läbi saanud. Jõudsime siis Early Beachil käia. Karl tegi oma langevarjuhüppe ära. Käisime Cape Hillsborough's matkamas ja nüüd Macais proovisime esimest korda siis wakeboardingut, mis oli ka täiega fun. Ja uuel nädalal on meil nüüd natuke teistsugused plaanid, kuna meile Real Estate'ist helistati ja nad on uue üürniku leidnud. Et me hakkamegi nüüd vaikselt igasugust mööblit meil siin müüma ja asju pakkima. Eile müüsime me diivani ja grilli maha ja nüüd elutuba on natuke siuke tühi. Uuel nädalal siis ongi vaikselt plaanis ülejäänud mööbli ka maha müüa. Ja lõpetuseks aitäh, et vaatasid mu videot ja näeme juba järgmises. Tšau!